Sus, grabe yung layo nung kay Bay ah. Ubos talaga yun. Ubos talaga yan. Hila naman dito. Kalakas to. Parang parang si Spider-Man yun ah. Bago pa namang lambat na to. Basal. Ganun pala yun ah. Kalakas ito ah. Ayun na, oh. Bubula na. Ayun na. Grabe napakalaki nito. Oh. Huwag lang janitor. Huwag lang janitor. Sabi ng mga nandun, grabe yung mga dala-dalawa yung dala nila. Mabot sa kabila. Abot sa kabilang side. Ay! Mahulog na. Ay! Ayun, laki doon. Abay, laki pa. Dalawa. Pasok na pasok. Tatlo. Ah, grabe kalakas. Ay, mamaw na naman. Grabe naman to. Grabe naman yung napakamamaw. Ay, huli yung kabila. Tatlo. Ito. Tatlo din. Tatlo din. Dito may taso. Ay, meron na. Ay, apat din, oh. Apat din. Ay,